Nqangaleni sebazayo malibhotise baphulaphuli nonke bamukele emakhaya, ndiyalibulisa nokuthetha nje ngicacile sobe. Usithembiso ke uthi mandinazise mani siyawube sinobhiyozo Heritage Day ngenyanga kaSeptemba phange 24 umhlaba weCatha Location. Ivenue ke iyabe iseDaliwonga Hall. Amatikiti ayafumaneka nge-R10, ayaqalisa nge-1 kaSeptemba, ayaphelelwa ke amatikiti nge-23 kaSeptemba. Ndiyanicela ke niphume ngangoko ningaphoswa. Umbhexeshi wenkqubo iyakube inguSpinachi Fulinto. Niyawuthi ukuba nifuna iinkcukacha ezingakumbi nitsalele kule nombolo 07633 78335. Ndiyanicela niphume ngako konke ngamandla wenu onke, ndiyanicela, ndiyanithanda. Umbhiyozo uyawuqala ngentsimbi 11 emini, iyawuphela ke ngentsimbi 3 emva kwemini. Ndiyanibulela kakhulu, enkosi, ndithanda nonke emakhaya.